To jest 100 zwierząt Lego. Dzisiaj je uratuję oraz zbuduję dla nich ogromne zoo. Zaczynajmy. Poznajcie Zosię. Kocha zwierzęta, jednak wszystkie magicznie zniknęły. Dlatego używając tej maszyny możemy cofnąć się w czasie i je uratować. Trafiliśmy na afrykańskie safari z lwami, flamingiem, zebrą, żyrafą oraz słoniami. Zaczniemy budować dla nich pierwszą zagrodę w naszym zoo. Będzie miała niebieskie niebo i wydaje mi się, że ten kolor najlepiej odda wygląd safari. Nie starczyło mi jednak elementów, by wykończyć trawę, dlatego po lewej zrobiłem drogę z pomarańczowej gleby, na której będzie mógł przelatać się słoń oraz słoniątko. Tutaj znalazło się też miejsce na małą skałę, która przypomina mi trochę króla lwa. Na górze rośnie też drzewo, którego liście będzie mogła jeść żyrafa. Po wciśnięciu reszty zwierząt nie ma tu jakoś dużo miejsca, ale wszystkie pozostałe 92 muszą się gdzieś zmieścić. Dodałem jeszcze proste ogrodzenie, aby trzymać gości z dala, albo co ważniejsze, trzymać zwierzęta z dala od gości. W ogóle to wszystkie te ziutki były bardzo drogie, więc subskrybujcie. A teraz czas znacząco ochłodzić klimat, ponieważ udajemy się na Arktykę. Ha? Co to? A, to tylko mały niedźwiedź polarny. Zosi coś się przewidziało. Gdy zniknęły wszystkie zwierzęta, zniknął również Alex, pies Zosi. Od tego czasu próbowała znaleźć psa i odpowiedź na to, co stało się ze zwierzętami, jednak bez skutku. Mogła mieć tylko nadzieję, że Alex gdzieś tam jest. Na razie wzięła tego miśka i okej, czy mi się wydaje, czy ten śnieg się właśnie ruszył? O, to nie śnieg, to Yeti! Ach, udało się uciec. Weźmy się za drugą zagrodę. Zrobiłem śnieżną podłogę, a w tle użyłem płatków śniegu, by dać temu mroźny klimat. Po środku wzniosłem niewielką górkę, gdzie dodałem zjeżdżalnię dla Kowalskiego, Szeregowego, Rico i Skipera, która prowadzi do małej wodnej strefy. Niestety nie było tu miejsca dla innych sławnych pingwinów, natomiast mogą żyć tu foki. I z tej wody można również łowić ryby, tak jak te niedźwiedzie polarne. Zosia, za tobą... Okej, po chwili rozmowy okazuje się, że ten dziwny Yeti najwyraźniej chce tu też zamieszkać. Niestety jest sam i nie ma nawet kreta, więc dla towarzystwa dam mu tego mega dziwnego bałwana. Mam sporo takich mroźnych paneli i chciałem zrobić z nich szklaną ścianę, ale przez to prawie nic nie widać, więc niech będzie zwykły płot. W zoo jest nadal pusto, więc czas udać się na pustynię, w której na pierwszy rzut oka nie ma żadnych zwierząt. Wszystkie schowały się w piasku, jak ten struś czy skorpion. Coś musiało je przestraszyć. W każdym razie zbudowałem piaskową podstawę o nieregularnym terenie, na której posadziłem kilka większych oraz mniejszych kaktusów, zrobionych na przykład z tej dziwnej główki. Znalazło się też miejsce na parę wyschniętych krzaków. Zrobiłem też błękitne niebo. Luknijcie tylko na to słońce, albo nawet dwa. Na pustyni będą żyły węże, struś oraz ten strasznie drogi wielbłąd. I serio nie wiem, jak te 5 zwierząt może żyć wśród tylu piasku. Jest szorstki i wchodzi wszędzie. W końcu dodałem ścieżkę w zoo, aby goście mieli po czym chodzić, ale nadal są tutaj tylko 22 zwierzęta. Ale jeśli chcemy dobić do setki, to musimy udać się do dżungli, gdzie pośród wodospadów i gęstej roślinności żyje sporo małp. Jeszcze więcej małp, nawet małpi król. Dobra, jego akurat to do zoo nie wezmę. Dżunglowa zagroda będzie jaskrawa z zelimenkową podłogą oraz lazurowym niebem, gdzie dodałem chmurkę. W tle zawiesiłem też liany, po których będą mogły wspinać się małpy oraz szympansy. W dżungli oprócz małp żyją też pandy, które jedzą bambusy, a również ruda panda, która w sumie nie jest spokrewniona ze zwykłymi pandami. Rudy jest też ten majestatyczny tygrys, który może schować się wśród bujnej roślinności dżungli. A na tym drzewku zamieszka papuga. Jest też kameleon, który zmienia kolory. Nie dla wszystkich małpowatych znajdzie się tu miejsce, ale ten goryl zdecydowanie tu pasuje. Ma nawet miejsce na dziecko. Dżungla wygląda na skończoną. Następne miejsce jest o wiele mroczniejsze. Tutaj trafiły wszystkie zwierzęta, które są przerażające, dziwne lub gorzej. Ale każde zwierzę zasługuje na dom. Dlatego tą zagrodę wzoruję na miasteczku Halloween z fioletowym niebem oraz dużym żółtym księżycem, przed którym stanie drzewo. Chyba widać podobieństwo. W mojej wersji umieściłem tu jeszcze 2 nietoperze. Na tej wolnej przestrzeni zrobiłem mały cmentarz z 2 grobami, kilkoma świeczkami, i dyniami. Za większym grobem będzie mógł schować się kot z innego filmu Tima Burtona, a tu umieściłem 2 pieski. Są też te zbyt realistyczne pająki. Serio, gdybym zobaczył coś takiego w rogu pokoju, to bym się wystraszył. Po kontakcie z jednym z tych ziutków nie staniesz się Spidermanem, ale staniesz się martwy. Chociaż są tu też te przedziwne Spidermanowe zwierzęta. Po dodaniu konia szkieleta, który świeci w ciemności, oficjalnie jesteśmy w połowie. Dobudowałem szybko ogrodzenie i w międzyczasie, gdy Zosia zajmowała się zwierzętami, ktoś popsuł wehikuł czasu. Co jest? Znowu?
Przez błędy trafiliśmy do epoki lodowcowej, gdzie jeszcze żyły mamuty oraz tygrysy szablozębne. Tych zwierząt nie było na mojej liście, ale no cóż. Tym razem do śnieżnej podstawy dodałem ciemne niebo, aby rozróżnić tą zagrodę od poprzedniej zimowej. Zdecydowanie pomogą w tym jeszcze drzewa iglaste, na przykład jak to małe. Choć uwielbiam te gotowe drzewka, to jest trochę za proste. Używając kilku elementów trawy i dając na górę białą, możemy uzyskać takie drzewko, a przy użyciu masy krzaków, które wczepiłem w elementy z 4 barami i po kilku następnych takich segmentach, mamy najładniejsze drzewo jakie zbudowałem. Idealnie wpasuje się w zagrodę. Pozdrowienia dla tego ziutka za naprawdę świetny poradnik. Teraz Diego i Maniek mogą się wprowadzić. Chociaż kogoś brakuje. Mamut ma tak długie kły, że wystają poza zagrodę, ale to nie jest jakiś problem. Problemem natomiast jest to, że Zosia nadal nie odnalazła Alexa, ale może będzie w następnej lokacji. Trafiliśmy do lasu, a raczej do tego, co z lasu zostało. Kiedyś było to piękne, ciche miejsce, ale teraz las jest spustoszały. Coś lub ktoś musiał go zniszczyć. Ale postaram się odbudować las z powrotem w zoo. Ta zielona trawa i niebieskie niebo na pewno pomogą. Tutaj jest idealne miejsce na kilka kwiatków, na przykład na tego podejrzanie uśmiechającego się kwiatka, wokół których mogą latać motyle, które Zosia zapała wcześniej, będąc w lesie. Jest też ten niedźwiedź oraz znak ostrzegający przed niedźwiedziem, tak jakbyście nie zauważyli. Z innych drapieżników jest też wataha wilków. Wśród roślinności lasu mogą żyć mniejsze stworzenia, jak zając, szczur, mrówka, wydra i skunks, czy ten jeż, który z oczywistych względów dostał również pętlę. A na jedno z drzew idealnie mieści się wiewiórka. Dodałem też chmurkę z tęczą, która jeszcze bardziej podkreśla, że to miejsce ma być szczęśliwe. Szczęśliwy był też ocean, przynajmniej do czasu, gdy cała woda z niego nie wyparowała. Te ryby nadadzą się teraz tylko na sushi. Ale możemy nadal zbudować akwarium. Wypełniłem piaszczyste dno koralowcami i wodorostami, a wokół tej skały mogą pływać rybki. Te przezroczyste klipy powodują, że wygląda to naprawdę dobrze. Jest też aksolot z Minecrafta, a dzięki temu klockowi drugi aksolot może być ustawiony pod kątem. A na takich przezroczystych elementach dałem 2 rekiny oraz ośmiornicę. Na dnie za to są jeszcze żółwie oraz krab. Oczywiście nie mogę użyć prawdziwej wody, więc aby oddać ją jak najlepiej, użyłem wielu przezroczystych klocków i położyłem je na wszystkim. Całkiem mi się to podoba. Na powierzchni może latać też mewa, a pseudowodnym stworzeniem jest również dziobak. Chwila. Pepe pan dziobak? Jako ogrodzenie posłużą takie duże szyby, co fajnie zamyka nam akwarium. Wiadomo, że psa raczej nie znajdę na dnie oceanu, ale może będzie na bagnie. Jednak w gęstej roślinności Zosia znalazła tylko kilka krokodyli i tego ziutka. Ach, uciekł nam. Następnym razem Zosia go złapie. Tymczasem wziąłem się za budowanie bagna. Wyłożyłem większość podstawy niebieskimi przezroczystymi płytkami, a pod nimi użyłem brązowych, by woda wydawała się brudna. I wszystko pokryłem w roślinności. Oprócz limonkowej i już klasycznej różowej żaby, jednego krokodyla wrzuciłem do wody, a reszta jest na lądzie. Wydaje mi się, że jest tu jednak dość nudno, więc by dodać trochę więcej różnorodności, posadziłem kilka grzybów. Na przykład ten to czapka jednej z figurek. A do największego grzyba ukradłem elementy od pirania planta, a trzon zrobiłem z tych dziwnych, zawiłych klocków. Następną zagrodą będzie mini zoo, gdzie można karmić zwierzęta. Z moich ostatnich niebieskich klocków zbudowałem taki gradient z chmurką i słońcem w rogu, jak na przedszkolnych rysunkach. Ale to wszystko nie ma znaczenia, bo większość tła zakrywa i tak ta czerwona stodoła z X-em na drzwiach. Po lewej zrobiłem małe pole uprawne ze zbożem zrobionych z elementów technik oraz stogiem siana, którego zrobiłem z takiego fajnego klocka. Będziemy potrzebować jeszcze jakichś zwierząt i wydaje mi się, że mam pewien pomysł. Dla tej krowy był to zwyczajny wieczór, ale nie wiedziała, że nad nią unosi się właśnie UFO. Pierwsze zwierzę już jest. Przed stodołą jest trochę błota, w którym lubi tapiać się świnka. Jest jeszcze kura znosząca jajka, koza, owca i kot Karmel. Należał on do sąsiada Zosi, Polikarpa. Dało to nadzieję Zosi, że Alex też się odnajdzie. Może będzie w kolejnym miejscu. Oj, tym razem maszyna bardzo się popsuła, bo trafiliśmy do świata dinozaurów. I większość z nich to mięsożerne istoty, więc Zosia musi się pośpieszyć. To ten złol! Szybko! Karmel, to ty? Poczekajcie, Polikarp? Sąsiad Zosi wiele lat temu stracił swojego kota. Stwierdził, że skoro on nie może mieć zwierzaka, to nikt nie może mieć i zrobił wszystko, by pozbyć się zwierząt. Ale teraz, gdy Karmel się odnalazł, przeprosił Zosi i obiecał, że pomoże znaleźć Alexa, bo wie, gdzie jest. Zosia z oczywistych względów była wściekła na swojego sąsiada,
ale zgodziła się na pomoc. Jednak zanim to, zajmijmy się zagrodą dla dinozaurów. Niestety nie wszystkie zmieszczą się w naszym zoo, a szczególnie ten T-Rex, bo ich zagroda jest tej samej wielkości. By dodać kolorów do tego depresyjnego miejsca, dodałem trochę ciemnobeżowych elementów. Zawiesiłem również chmurkę na ścianie i dodałem kości. Chociaż jak teraz o tym myślę, to te kości powodują, że jest tu jeszcze smutniej. Ale temu Galimowi, Anklozaurowi, Triceratopsowi i kilku innym, których nazw nie chce mi się wymawiać, na pewno się podoba. Używając jeszcze takiego przeźroczystego patyka, zawiesiłem tutaj pterodaktyla. A teraz Zosia, Polikarp i Karmel muszą wyruszyć po ostatnie zwierzę. Zosia była uradowana po zobaczeniu Alexa po tylu latach i dzięki niemu w naszym zoo osiągnęliśmy 100 zwierząt. Zosia wybaczyła Polikarpowi i naprawdę super widzieć te wszystkie zwierzęta razem.